كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Вай Ӏумдатул Ахькам юкъера Китабу Сиям дуьйцуш схьадогӀуш дара. Ӏан Ӏабдиллах ибн Ӏамр ибн Ӏасах дуьйцу, радияллаху Ӏанхума, АллахӀ реза хуьлийла цу шинна. أخبر رسول الله صلى الله عليه وسلم أني أقول, Делан элчанга хаийтина дара-кх цхьамма ша аьлла аьлла, шен дешнаш Делан элчанна тӀедаьхьна дара. И хӀун дешнаш дара хьуна аьлча: والله لأصومن النهار ولأقومن الليل ما عشت. АллахӀица чӀагӀо ма йо аса, дерриг ден чохь мархаш кхобур ма ду ша, ерриг буьйсан чохь Ӏибадат дийр ма ду ша, ша дуьнен чу вехаш мел волу аьлла, ша йина йолу чӀагӀо, иза Делан элчанна тӀеяхьана хиллера, цу Делан элчанга хаийтина хиллера иза боху Ӏабдуллах ибн Ӏамр ибн Ӏасо. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан элчано элира-кх шега: أنت الذي قلت ذلك, ахь аьлла дуй и дешнаш, хьо вуй и аьлларш аьлла. فقلت له قد قلته, ша элира боху Ӏабдуллах ибн Ӏамро, хӀаъ, эла ша, ша ву уьш аьлларг аьлла. بأبي أنت وأمي يا رسول الله, сан да а, нана а хьуна хьалхара ма хиъна хуьйла, хӀай Делан элча аьлла. قال, Делан элчано элира: فإنك لا تستطيع ذلك, хьоьга хьан ницкъ кхочур бац уьш, хӀора дийнахь мархаш кхобуш, ерриг буьйсан Ӏибадат деш хьан ницкъ кхочур бац. فصم وأفطر ونم وقم, марха кхобуш, марха ца кхобуш, иштта кхаба хьайн марха, кхаба а цхьана дийнахь кхобуш, вукху дийношкахь ца кхобуш, ونم وقم, иштта хьайн наб а йий буьйсанна хьала а гӀоттуш хьайн тахӀажжуд дий аьлла. ТӀаккха: وصم من الشهر ثلاثة أيام, тӀаккха баттан чохь кхо де кхаба ахь, فإن الحسنة بعشر أمثالها, цхьаъ ахь дика дича, и цхьаъ иттанний мессал АллахӀа ял луш ю хьуна аьлла. وذلك مثل صيام الدهر. Нагахь санна ахь баттахь кхо марха кхобехь, хӀора марха, цхьа марха, масалан, кхаьбча, оцу цхьана мархана дуьхьал 10 марха кхаьбанча санна ял цунна хуьлуш хилча, кхо марха кхаьбча, 30 марха кхаьбна санна хир ду цунна иза. ТӀаккха хӀора баттахь цо кхо марха кхобуш хилча, цу кхаа мархана дуьхьал 30 марха кхаьбанча санна цунна ял хуьлуш хилча, дерриг шар чохь марха кхаьбанча санна хир ду цунна. ТӀаккха Делан элчано аьлла, деррига а дахарехь мархаш кхобуш санна ял хир ю хьуна, ахь хӀора баттахь кхо марха кхобехь аьлла. قلت, ша элира боху Ӏабдулла ибн Ӏамро: إني لأطيق أفضل من ذلك, тӀаккха цул кхин а дукха а далур ду шега уьш, кхин а дукха кхабалур ду шега уьш, хӀай Делан элча. قال, Делан элчано элира: فصم يوما وأفطر يومين, тӀаккха цхьана дийнахь марха кхаба ахь, шина дийнахь марха ма кхаба ахь аьлла. قلت, ша элира боху кхо: إني لأطيق أفضل من ذلك, цул дукха а далур ду шега, хӀай Делан элча. قال, Делан элчано элира: فصم يوما وأفطر يوما, делахь цхьа де марха кхаба ахь, цхьа де марха ма кхаба ахь аьлла. فذلك صيام داود عليه السلام, иза Даудан мархаш ду хьуна уьш аьлла. وهو أفضل الصيام, иза уггар гӀолехь долу мархаш а ду хьуна аьлла. فقلت, ша элира боху Ӏабдулла ибн Ӏамро: إني لأطيق أفضل من ذلك, тӀаккха цул гӀолехь дерг кхин а дукха далур ду шега, хӀай Делан элча аьлла. فقال, Делан элчано элира: لا أفضل من ذلك, цул гӀолехь дерг дан а дац хьуна аьлла. وفي رواية, кхечу риваятехь деана: لا صوم فوق صوم داود عليه السلام. ТӀаккха Дауде кхобуш хилла долу мархаш шелла гӀулехьа кхин дуккха ял хир йолуш мархаш дац аьлла. شطر الدهر, ах дахарехь мархаш кхобура цо, صم يوما, цхьана дийнахь марха кхаба, وأفطر يوما, вукху дийнахь марха ма кхаба аьлла. Иштта кхечу риваятехь деана ду хӀара. ТӀаккха кху хьадисехь лууш дерг хӀун ду аьлча, أخبر أن عبد الله بن عمرو أقسم على أن يصوم فلا يفطر. ТӀаккха Ӏабдуллах ибн Ӏамру дуй биъна хилла, ша мархаш даста а ца достуш, хӀора ден мархаш кхобур ду ша аьлла. Даста-м достур ду аьлла дан ду цо, амма хӀора дийнахь кхобур ду аьлла, юкъара диъ ца долийча кхобур ма ду ша аьлла, цо дуй биъна хилла Ӏабдуллах ибн Ӏамру. ويقوم فلا ينام كل عمره. ТӀаккха буьйсанна наб а ца еш, хӀора буьйсанна Ӏибадат дийр ду ша, ерриг буьйсанна, хӀора дийнахь марха а кхобур ду ша аьлла. Иштта чӀагӀо йина хилла цо дуй биъна. فسأله, Делан Элчано хаьттина цуьнга: هل قال ذلك, цо аьллий иза аьлла, ахь аьллий иза аьлла. فقال, цо аьлла: نعم, аьлла ша аьлла. فقال, Делан Элчано аьлла цуьнга: إن هذا يشق عليك ولا تحتمله. ТӀаккха иза хьуна хала хир ду хьан дегӀана, ахь ловр дац и хӀума, хьоьга дӀадахьалур дац иза. وأرشده إلى الطريق المثلى, уггар гӀолехь долу хӀума гайтина цунна Делан Элчано цуьнга. وهو أن يصوم بعض الأيام ويفطر بعضها. ТӀаккха цхьацца дийношкахь мархаш кхобуш, вукху дийношкахь мархаш ца кхобуш, и хӀума Ӏамадина цунна Делан Элчано. ويقوم بعض الليل وينام بعضه. ТӀаккха буьйса, цхьа дакъа буьйса наб еш, вукху декъан чохь Ӏибадат деш, иштта и хӀума хьехна цунна Делан Элчано. وأن يصوم من كل شهر ثلاثة أيام. ТӀаккха хӀора баттан чохь кхо де марха кхаба аьлла, иза Ӏамадина цунна Делан Элчано. ليكون, и хилархьама, كمن صام الدهر, дерриг а дахарехь мархаш кхобуш стаг санна, хӀунда аьлча цхьана марха, цхьана хӀуманна дуьхьал 10 ял хуьлуш хилча, цхьа марха кхаьбча, 10 марха кхаьбанча санна хуьлу, баттахь кхо марха кхаьбча, 30 марха кхаьбанча санна хуьлу. فأخبره أنه يطيق أكثر من ذلك, тӀаккха шена и хьехча, шега цул дика дерг далур ду шега, кхин а дукха далур ду шега аьлла, Ӏабдуллах ибн Ӏамру. وما زال يطلب الزيادة من الصيام حتى انتهى إلى أفضل الصيام. ТӀаккха Ӏабдуллаха цуьнга юха-юха дуьйхуш кхин а сов даккха шена бохуша, саца ма ца сецара иза уггар гӀолехь долу мархаш тӀе кхаччалц Делан Элча. وهو صيام داود عليه السلام, и Дауди мархаш ду. وذلك أن يصوم يوما ويفطر يوما. И Дауди марха муха хилла, Дауд пайхамари? Цо цхьана дийнахь марха кхобуш хилла, вукху дийнахь ца кхобуш хилла. Иштта шен дерриг дахарехь марха кхобуш хилла цо. فطلب المزيد لرغبته في الخير رضي الله عنه. ТӀаккха оцу Дауди марха шена хьехча, кхин а сов даккха шена аьлла, кхин а гӀолехь дерг хьеха шена аьлла, дехна оцу Ӏабдуллах ибн Ӏамру. فقال, Делан Элчано аьлла: لا صوم أفضل من ذلك, цул гӀолехь долу мархаш дан а дац аьлла Делан Элчано. ТӀаккха кху хьадисехь хьаоьцуш долу пайданашех хӀун ду аьлча, رغبة عبد الله بن عمرو بن العاص في الخير وقوته فيه، إذ أقسم على صيام الدهر وقيام كل الليل. Оцу Ӏабдуллах ибн Ӏамр ибн Ӏаси цунна чӀогӀа сатийсар, цунна чӀогӀа лаама дика дар тӀехь. Оцу хӀуманна тӀехь цунна ницкъ хилара, хӀунда аьлча цо дуй биъна хилла, ша хӀора дийнахь марха кхобур ма ду, ерриг буьйсанна Ӏибадат дийр ма ду ша аьлла. ХӀокху хӀумано гойту и дика дар чӀогӀа лууш хилий цунна, чӀогӀа сутара хилий иза дика дар тӀехь, Ӏибадат тӀехь. Ткъа и дан тӀехьа ницкъ кхочу а цунна хилий, цо дуй баар бахьана долуш. Иштта хӀокху хьадисехь вай хьаоьцуш болу пайда бу-кх: معرفة النبي مدى القدرة على العمل وعاقبته. ТӀаккха Делан элчанна хаар оцу Ӏамали дазо, Ӏамали ер тӀехь болу вай ницкъан дазо Делан элчанна хаар. ТӀаккха и Ӏамал даиман ер гӀолехь ду-кх, ахь жима йина юьтуш йолу, ахь даиман еш кӀезиг ер гӀолехь ду-кх, ахьа дуккха а еш юха и юьтуш йолу. Цундела Делан элчанна хууш хилла-кх и Ӏамал ер тӀехь муха ницкъ кхочу адаме. ТӀаккха цу тӀехь цунна чаккхе муха хуьлу оцу Ӏамале. Ахь тахана дукха йича иза, кхана ма иза дӀа ца яхьлой Делан элчанна, хиъна-кх иза, хууш хилла-кх цунна иза. إذ أخبره أنه لا يستطيع ذلك, хӀунда аьлча цо цунна хаам бина, цунна ницкъ кхочур бац аьлла. بمعنى, лууш дерг хӀун ду, ницкъ кхочур бац бохург. أنه سيشق عليه, цунна хала хир ду иза, цунна хала хир ду иза, цо кхобур-м ду уьш, цо Ӏибадат-м дийр ду, делахь чӀогӀа хала хир ду цунна и дан. وقد كان, цунна хала хилла а хилла иза. فإن عبد الله تمنى في آخر أيامه أنه لو قام مع النبي صلى الله عليه وسلم على عمل يديمه ويقدر عليه. ТӀаккха шен тӀаьххьара дийношкахь оцу Ӏабдуллах ибн Ӏамр ибн Ӏасан лаа а лиъна-кх боху, Делан элчано ма-аллара яа еш, иштта дӀаяхьна елара ша иша аьлла и Ӏамал. Иштта хӀокху хьадисехь болу пайданашех бу-кх تقدير النبي العلم بقدرة صاحبه، إذ قصر عبد الله أولا على ثلاثة أيام من كل شهر. Делан элчанна хаар, цу Делан элчаниг Ӏилма хилар, тӀаккха шен накъостигахь долу гӀора, цуьнгахь болу ницкъ, цуьнгахь долу дегӀан гӀора хаар цу Делан элчанна. ХӀунда аьлча цо цу Ӏабдуллахьана дац дина-кх цо хӀора дийнахь кхобур ду аьлча и мархаш. ХӀора дийнахь ма кхаба, баттана чохь кхо марха кхаба аьлла. فلما طلب المزيد ورأى النبي فيه الرغبة والقدرة, тӀаккха оцу Ӏабдуллахьо шен кхин а сов даккхахьара аьлла дехча, цу Ӏабдуллахьигахь и Ӏибадатан тӀехь болу безам, цуьнга болу ницкъ и гича Делан элчано, قال, цо аьлла-кх цуьнга: فصم يوما وأفطر يومين, цхьа де марха кхаба, шина дийнахь ма кхаба, цхьана дийнахь кхаба, шина дийнахь ма кхаба, иштта дӀагӀо аьлла цуьнга. فلما أظهر الرغبة في طلب الزيادة أرشده إلى أفضل الصيام فقال: صم يوما وأفطر يوما. ТӀаккха и Ӏабдуллахь Ӏеш ца хилча, цунна кхин а сов даккха шена бохуш, цуьнга чӀогӀа марзо цунна дегӀехь гича, Делан элчано уггар гӀолехь долу мархаш дийцина-кх цунна, цхьана дийнахь кхобуш, вукху дийнахь ца кхобуш. Иза Дауди мархаш ду уьш, Ӏалайхиссалам. Иштта хӀокху хьадисехь го-кх вайна: إن آخر حد للصيام، إن آخر حد للصيام الفاضل هو صيام يوم وفطر يوم، وهو صيام داود عليه السلام. ТӀаккха мархашан хьокъехь уггар гӀолехь долу мархаш уьш цхьана дийнахь марха кхабар, вукху дийнахь марха ца кхабар. Иза ду-кх, иза Дауди мархаш а ду уьш. ТӀаккха иштта кху хьадисехь долу пайданашех ду-кх: كراهة صيام الدهر، لأنه مخالفة لقوله عليه الصلاة والسلام: صم وأفطر. ТӀаккха иштта хӀора денна марха кхабар, цунна и карахӀат хилар гучудолу кху хьадисехь, хӀунда аьлча хӀора денна марха кхабар и Делан элчано аьлла долу дешан дуьхьал долун дела, цхьана дийнахь кхаба, вукху дийнахь ма кхаба аьлла. ولحديث, иштта вукху хьадисана дуьхьал ду иза, хӀора дийнахь марха кхабар. لا صام من صام الأبد. ТӀаккха хӀора дийнахь кхобуш, марха кхобучун марха дац аьлла долу хьадисан дуьхьал догӀуш ду иза. Иштта кху хьадисехь долу пайданаш ду-кх: سماحة هذه الشريعة حيث يكره فيها التعمق والتنطع. ТӀаккха хӀокху хьадисехь, хӀокху шариӀатехь вай долу шариӀатан кӀедалла, хӀокху шариӀатан къинхетамалла го-кх, хӀунда аьлча вай шариӀато мага ца до дела, тӀехвийлар, дукха чӀогӀа ницкъ бар. ويطلب فيها السهولة واليسر, атта дар, хӀума дегӀан атта дар. И ду-кх хӀокху вай шариӀато вайна лохуш дерг. لأنه أنشط على العمل وأدوم عليه, хӀунда аьлча уггара Ӏамал яр тӀехь хьоьгахь гӀора хуьлуьйтуш дерг, и Ӏамал хьоьга даиман йойтуш дерг, и Ӏамал атта хилар ду. هذا والله أعلم، وصلى الله على سيدنا حبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.